Wah, ngètèk, nè. Ghân ngabâs bi' ojhâng, kok. Arè tèngè rèng polana bânnya' po-seppona ta' patè ojhâng. Mon pabâk glowing sakonè' sadhâna. Apa musibah rajâ ca'na pona. Mangkana setuju kok mon pas ngadhep ka lakè'an setuju. Wing glowing bâ' budi. Apa? Maghi abhâjâng roma bâdâ dinna', dè. Enjâ' ongghuwân haram, ya. Bâdâ dinna', dè. Sè ngabâlâ tako' ètampèlèng bân binè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, terutama ketua sadhâjâ pengurus MWCNU, baik dari unsur syuriyah maupun tanfidziyah, sadhâjâ pengurus Banom, sadhâjâ pimpinan RMI MWCNU Ganding, jhughânan sè bâdhân kaulâ hormati pengasuh Musholla Al-Hijrah, Kiai Haji Hafid Asmi, beserta segenap keluarga besarèpon. Sè molja sadhâjâ panitia penyelenggara peringatan hari lahir Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam è taon 1443 Hijriah. Bân alhamdulillah, arè samangkèn ampon memasuki hari ketiga. Malar moghâ dhâr ghi' bisa'a abâ' nyamporna'aghi sabulân. Sadhâjâ warga Nahdliyin Nahdliyat, sadhâjâ hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Likulli insanin nasibun min ismihi. Dhâbuna ulama, "Likulli insanin nasibun min ismihi." È bân-sabbhân è kaandi' manossa ka'dinto bhâkal mèlowa bâgiyân dhâri artèna nyama sè èkaandi'. Sè èmolodhi kaulâ ajunan ka'dinto para bapa', para èbhu, andi' duwâ' asma. Asma partama Ahmad. Asma kaduwâ Muhammad. Asma bhumè ca'èpon ulama asmana Muhammad. Sè aparèng asma sal-asala èngghi ka'dinto embana. Embana. È nalèkana lahèr Ghustè Kanjeng Nabi, kemudian Nabi ka'dinto èparèngè asma Muhammad. Orèng-orèng sekitar ka'dinto bertanya kepada embana Ghustè Kanjeng Nabi, "Lima sammaitahu Muhammadan?" Aponapa sampèyan ma' pas aberri' nyama ka kompoyya sampèyan ènyamaè Muhammad? "Wa laisa min asma'i abaik." Nyama Muhammad panèka bânnè nyamana bângaseppona sampèyan. Bâdâ napa? Ternyata embana Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto pas adhâbu, "Rajautu ayyuhmada fis sama wal ard." Engko' ngarep tang kompoy rè ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè èpojhi è langngè' bân dhâddhi orèng sè èpojhi bâdâ è bhumè. Orèng sè kadhi ka'dinto sudah mulai jarang. Dan kaulâ mator ta' mènabi pertama-tama, kedua-kedua, panas. Nèka makè ano, bâkteng nyeroteng makè pidato. Mangkèn parappa'na katèghâ mangkèn. La ra'-para' ojhâna. Kèng jhâ' andi' ghâllu, polana bânnya' molodan. Nèser ka sè amolod. Mangkèn coba congo' mon mènabi bâdâ derajatta, 36 mangkèn. 36 ke 37 derajat Celcius. Panas. Samangkèn ka'dinto para rabu di kalangan kita, ka'dinto ampon molaè sakonè' orèng aparèng nyama ka pottrana otabâ ka kompoyya, sè nyama ka'dinto èsasuwaiyaghi bân arebbhân orèng sè aberri' nyama. Sè bânnya' ka'dinto mangkèn aberri' nyama kalabân nyama kerrèn-kerrèn. Mon bâghus, bâghus, ta' endâ'. Andi' ana' binè' nyamana Aminah, ta' endâ', ten. Tako' Aminah. Ghulâ polana marè, èpanglo ghulâ bân embu'en. Ma' èparèngè nyama Aminah. Boh, nèka bhâghus, artèna orèng binè' yang bisa memberikan rasa aman. Hamzana lanjhâng, Aminah, orèng binè' sè bisa memberikan rasa aman. Bân nèka ummèna Kanjeng Nabi. Duh, ampon nyarèyaghi nyama laèn. Anapa? Ta' patè saè ka rèng Madhurâ. Aminah. Bapa'. Sampè' para rabu nyama ka'dinto dâlâ ta' èpangghi artèna. Dhâri sakèng bânnya'an nyama-nyama. Mènabi è kèyaè seppo-seppo ka'dinto dhâng-kadhâng nèn-embân èpatoron polè. Contona èngghi, èbèrri'na conto, è Bârbâto. È Bârbâto ka'dinto bâdâ sesepuh Bârbâto, asmana Ki Marzuki. Andi' pottra asmana Ki Jufri. Sèdhâ ghi' bâkto PKI ka'dissa'. Ki Jufri andi' pottra lakè', Marzuki. Dhâddhi terros sampèyan. È Panyeppen. Seseppo Panyeppen ka'dinto asmana Badruddin. Andi' pottra lakè' asmana Mudassir. Badruddin, Mudassir. Ki Mudassir andi' pottra lakè' asmana Badruddin. È Tabata, asma seseppo Mahfuz. Andi' pottra lakè' asmana Abdul Qadir. Abdul Qadir andi' pottra lakè' asmana Mahfud. Mahfud bin Abdul Qadir bin Mahfud. È Sidogiri, saponapa Nawawi? Nawawi, Nawawi, Nawawi. Sanèka. Lè ta' pot-rèpot. Mon sampèyan kan bhunten, dâlâ rang-ngarang. Arimbi, Marina Pasa. Arimbi, Marina Pasa. Polana embu'en Arimbi, Marin Pasa'an. Arimbi, Marina Pasa. Pokok nèka dalil nèka. Nèka polana bânnya' bu-ibu dan kaulâ matora, "Likulli insanin nasibun min ismihi." Bân-sabbhân orèng nèka bhâkal mèlowa bâgiyân dâri nyamana. Ampon la tebak-tebak dhibi'. Jhâ' ngoca'an sanèka ghâruwa, apalah arti sebuah nama? Jhâ' ro'-toro' ro, jhâ' apa rowa? Apalah arti sebuah nama? Ta' lebur bhunten. Pagghun bâdâ artèna, pagghun bâdâ ma'nana, pagghun bâdâ asar, pagghun bâdâ pangarona. Lah, buktèna Nabi Muhammad ka'dinto. Asma bhumina para rabu, asmana Muhammad. Karna bâdâ duwâ', nèng. Ahmad ka'dinto asma langngè'. Asma bhumi andi' omor 63 pas sèdhâ. Asma langngè' ka'dinto amiliyadan. Ngèrèng, cèk bâdâ kitab Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Adâ' mik sè bâdâ anu nèka, sè bâdâ dâ' iyâ rowa. Kabellâ rowa. Mèlè ta' ghâ'-pegghâ' nganè, ta' andi'. Bâdâ. Nèka ghâ' nèka. Ah, nèka. Tes, tes. Hona, jhâ' ta' santa. Sowara kaulâ tadâ', pon. Pon. Ta' tao sama matèna. Sip. Tes, tes. Tes, tes. Bâbâk bungkolan, nè. Biyasa jhâ' la pemain lamang. La tao ka ghulin. Tes, tes. Pon. Pokok jhâ' ahu-ihu nyara-sara ghâllu. Pon, bismillah. Bâdâ kètab nyamana Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Karangna santrèna Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid. Sè ngarang padâ kèya Habib Zain. Habib Zain bin Hasan Baharun Dalwa. Ka'dinto kètabbhâ luar biasa. Bânnya' dhâbu-dhâbu hikmah dâri Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid Madinah. Sala sèttong carèta, Nabi Muhammad ka'dinto pernah moy-tamoyan sareng Malaèkat Jibril pas marèksanè omor. "Kam umruka ya Jibril?" "Omor saponapa ajunan, Malaèkat Jibril?" Malaèkat Jibril ajâwâb, "Ma adri kam umri ya Rasulullah." Abdhina ta' onèng bhunten jhâ' omor saponapa. "Illa anni qad ra'aitu najman thala'a ba'da sab'ina alfa sana marratan." Kèng abdhina ka'dinto Èlang la. Sènga' la mon apidato jhâ' ganggu, padâ bân tèdung bân rèng binè'. Perba'an didhâddhina, pas bâdâ rèng noktok labâng. Ghuru sè ngantanga polè malara. Pegghâ', Pak. Enjâ' ongghuwân, pegghâ' tengnga, ro. Sè ngantanga polè malara. Katono sapok-tapok, ro. Pokok, dhigghâl, Ka'. Op, cokop, pon. Aroko' empèyan, pon. Beri kopi, Ka'. Beri kopi. Beri rokok. Mellè ta' la otek, mon. Apa la kana'? "Illa anni qad ra'aitu najman thala'a ba'da sab'ina alfa sana marratan." Abdhina ta' onèng, Nabi, jhâ' omor saponapa, kèng abdhina pernah ngatao'èn bintang cè' tèra'an. Lah, bân Kè Kholil As'ad pas nyamaè tèra' mancorong. Nah, bâdâ kelompok sholawat nyamana tèra' mancorong. Ngala' dâri nèka Kè Kholil As'ad nèka. Mondhut dâri nèka. Kelompok sholawat tèra' mancorong. Kèng abdhina Nabi tapangghi bân bintang tèra' mancorong. Sè kalowara bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan. Abdhina ampon kajâpo' 70.000 kalè. Ngghi, ngghi, ngghi. Cèk nèng Al-Fawaidul Mukhtarah. Abdhina andi' kètab, Pak. Bâdâ nèng kètab PDF, bâdâ pon. Nyongngo' nèng yano, nèng, ponapa? Telegram, bâdâ. Kemudian, mator sè Nabi Muhammad ka Malaikat Jibril, "Atadri man dzalikan najm?" Ajunan onèng pasèra bintang ka'dissa'? Onèng ajunan? Bhunten, abdhina ta' onèng pasèra bintang ka'dissa' èko. Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Ana dzalikan najm." Bintang kènto abdhina, Malaikat Jibril èko. Mon Malaikat Jibril è bâktona ka'dinto, la kajâpo' ka bintang sè kalowara bân-sabbhân 70.000 taon kalowar sakalèyan, pas kajâpo' 70.000 kalè, berarti Malaikat Jibril bâktona ka'dinto ampon omor 4 milyar 900. Yâ, 7 kalè 7 kan 49. Ampon omor 4 milyar 900, Malaikat Jibril bâktona ka'dinto. Pas Nabi Muhammad ajâwâb, "Ana dzalikan najm," bintang ka'dinto abdhina. Berarti kan seppowan Nabi Muhammad bân Malaikat Jibril. Logika kan begitu. Dhâddhi, seppowan. Tapè ca'èpon Nabi Muhammad ka'dinto omor 63. Ghuru Muhammad, sè asma bhumè. Tapè Nabi Ahmad sampè' mangkèn. Maka tidak berlebihan. Bila mana ada seorang ulama besar sè ngarang kitab Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, ama'naèn ayat, "Wa ma kanallahu liyu'adzibahum wa anta fihim," ka'dinto para rabu, adanya nabi dan tidak adanya nabi, wa anta fihim tetap. Allah ta' kèra aberri' adhâb dâ' ka sèttong kaom salama bâ'na jârèya Muhammad ghi' bâdâ nèng è kaom jârèya. Mon can rèng Wahabi, sanèka carètana. Èdingngaghi, lè. Wa' bânta Wahabi. Iyâ, mèlè tao rowa kan, mèlè siap-siap. Al-harbu khid'ah. Peperangan itu kan strategi. Jadi, mon ta' tao ka apa, anu, strategi lawan kan kita tidak bisa untuk melawan. Mon ca'èpon rèng Wahabi, ayat itu begini, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim," ketika hidup, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun," ketika Nabi sudah wafat. Jadi begitu. Allah itu tidak akan memberikan azab kepada manusia selama kamu, Muhammad, masih bersama mereka. Berarti kelompok sahabat. Nah, kalau ingin selamat pasca wafatnya Nabi Muhammad, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Allah tidak akan memberikan azab kepada manusia selama manusia itu masih beristighfar kepada Allah. Dhâddhi Nabi Muhammad ka'dinto bilâ la sèdhâ, la tadâ' manfaatna menurut mereka. Tapi menurut ulama kita, Ahlus Sunnah wal Jamaah, kong-langkong An-Nahdiyah, ka'dinto para rabu menganggap bahwa tetap ada. Buktinya apa? Ca'èpon Asy-Syifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah ta' kèra ngazab dâ' kaum-kaum ka'dimma bhâi selama kamu Muhammad bersama kaum itu. Artinya apa? Mon atèna ghi' aèssè Nabi Muhammad, mon bibirra ghi' lebur nyebbhut asmana Nabi Muhammad, merasa dekat dengan Nabi Muhammad, maka tidak akan pernah ada musibah yang terjadi. Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Mangkana orèng mabâdâ molodhân, ca'èpon I'anatut Thalibin, bilâ bâdâ kennengngan. Roma, kennengngan sè jârèya èmaca'aghi molod, maka pas malaèkat dâteng akalèlèng, pas tempat jârèya èpaaman dâri sadhâjâna musibah. Anèka ongghun sè usaha sakalangkong bânnè kèyaè ka sè andi' tana. Justru sè andi' tana usaha ka sakalangkong ka kèyaè. Aponapa? Polana ètangghâ'i molod. Nèka tidak sederhana loh, Pak. Nèka tempat mangkèn ka'dinto, Ibu, tidak sederhana. Nèka bânnè tegghâl. Ka'dinto raudhah min riyadil jannah, jelas la. "Man qasada maudhi'an yuqra'u fihi maulidun nabi, faqad qasada raudhatan min riyadil jannah." Sapa orèng sè nojjhu ka sèttong kennengngan, sè jârèya èmaca'aghi maulid Nabi, maka berarti jârèya nojjhu ka sèttong kebbhun dâri kebbhunan sowarghâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Bhunga ta' bhunga? Abo, senneng para rabu. Mangkana sampèyan mon bâdâ molodhân entar, kor èyonjhâng. Sabâb molodhân nè bâdâ duwâ', bâdâ molodhân umum, bâdâ molodhân pribadi. Mon molodhân pribadi, jhâ' entar bân-sorombân, aro berkat nèng sakonè'. Bilâ lonjhângan 200, aro 200. Aro ghi' kadhâng èarep lebbina. Èngghi, buktèna napa? Bilâ tamoy molè, pas ngoca', bâdâ lebbina berkat, ya, iku. Mangkana jhâ' bân-sorombân. Èngghi. Kan niku, wah, mon orèng dâteng tamoy iku, "Panas ya, Pak, Pak Banser ya, panas ya." Dinah sabbhâr, mon. Noro'è kèyaè ka sowarghâ. Mon ghulâ ghi' ta' ètemmo, tan. Kèng tako' sampèyan maso' kadâ'. Polana majheng-manjheng kadhibi' jâ. Mon ghulâ ju'-toju' klek-noklek. Ghulâ dhingghâ mon sampèyan maso' sowarghâ sambi tolè, ghulâ tako' cècèr. Pokok la kalambhiyân rèng-lorèng dâ' iyâ jârèya la. Dhâr maso' sowarghâ bân bi' kalambhina. Sebagian sholawat itu termasuk sowarghâ bân bâng-terbângan. Mon, lanjut. Oh, anu, panas, panas. Bu. Putun. Para rabu, dan ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, arè mangkèn, ka'dinto tempat ka'dinto sangat sederhana. Tapi ketika tahu kemanfaatnya, bukan sederhana, tapi tempat ini sangat luar biasa. Tolè ghulâ acarèta. Acarèta. Bahwa tempat ka'dinto para rabu sangat luar biasa. Ta' jur-pojur kennengngan èkennengngè kabhâghusân. Ghulâ pernah moy-tamoyan sareng Kiai Haji Saifuddin Zuhri, dâ' Dâjâ Patrang, Jember. Adialog sapanèka. Aponapa Nabi Muhammad nèka ma' burung hijrah ka Taif? Justru hijrah ka Madinah. Sè lambâ' bânnè Madinah, nyamana Yasrib. È bâktona ghi' dhâddhi nyama Yasrib, ka'dinto kennengngan cemmer, kennengnganna panyakèt. Mangkana nalèkana Nabi Muhammad dâpa' ka Madinah, adu'a, "Wanqul hummaha ilal Juhfah." Pindhâ'aghi panyakèt panas sè bâdâ è Madinah, pindhâ'aghi ka Juhfah. Ca'èpon Nabbhi Muhammad. Anapa ma' ta' pindhâ ka Taif? Jhâ' rèng Taif nèka kennengnganna pelessiran. Dhâddhi mon terro kennengngan sè ghâ'-ghâghâ, entar ka Taif. Ma' buru entar ka Taif. Ma' pas justru entar ka Madinah. Ka'dinto sèttong tandhâ. Jhâ' mon tana nèka para rabu, bâdâ tana bhâghus, bâdâ tana ta' bhâghus. Kan mangkana mon nyongngo' pesantren, dhâng-kadhâng èghâbâyâ pesantren, bânnya' kèyaè sè bâk ahli nyèyom tana. Biyasana Situbondo nèka biyasana bâdâ Ki Zaini nyaman. Biyasana nèka. Pondhuk binè' nè. Apa napa, Kèyaè? Bu kembhâng. Dhâddhi mon rèng binè' rè kembhâng. Ngèdhi. Kembhâng rè maro'om, ya bisa ko'-nako'è. Mosèng kembhâng ro. Èkèra. Dhâddhi ro'om sanèka. Pondhuk binè'. Bâdâ sè panèka. Som. Ho, bâceng, ghering malolo dhâggi'. Bâdâ sanèka ora ro. Bâdâ sanèka. Mon ka ghulâ tana ledda padâ. Ledda bâu napa sakalè. Anapa? Èlongnga ta' pekka. Kèng mon bâdâ pèssè karo, èkèndhing bi' ghulâ sanèka. Teppa' ka èlong sè pèssèyan nyaman nèka. Jhâ' ghellâ' dâ-padâ bân buk. Ampon, akhir cerita. Akhir cerita pas adhâbu bahwa tana ka'dinto, dhâbuna Kè Saifuddin Zuhri, sangat berpengaruh terhadap kabâdâ'ân. Maka tidak berlebihan mon rèng nakona, neng-enneng neng sèttong kennengngan ka'dinto, ka'dinto ghi' èoladhin, mèrèng dâ' emma, mèrèng dâ' emma. Kan èko tèngghi. Ghulâ pas mangghi hadis. Salah sahih, rawahul Bukhari. Ghulâ takerjhât ghulâ. Bi' ghulâ sangko' klenik-klenik lambâ' rè. Apa rè can ghulâ? Masa' pas tana berpengaruh. Mon mèrèng ka bârâ' can mèskèn. Ya mon ta' alako. Ya ghun mèskèn can ghulâ. Mon mèrèng ka mor lao', èkowa pancoran emmas èkowa. Soghi ko can. Iyâ, mon alako, kowi ghulâ. Ghulâ ghi' ngodâ ghâruwa, ghi' ta' patè jâ-parcajâ nga' ghânèka. Pas mangghi hadis ghulâ tageppok, rawahul Bukhari. "Innama syu'mu fi salasa." Sial ta' sial orèng, palang ta' palang orèng ditentukan oleh tiga hal. Tegghu' nè. Tong. Fa fil mar'ati. Apa can rèng binè'? Jhâjâ ta' jhâjâna kabâdâ'ân apa can? Mangkana mon binè sè samangkèn ta' jhâjâ. Bentè ghâllu, bentè ghâllu. Jhâ' pagel mapeggel. Dhâddhi, Pak ngoca', ma' cora' ta' patè buwât bânnè. La majizen la. Waduh, waduh. Oh iyâ, wajizen, Pak. Kok mènta duwâna ta' lem èberri'. Kaulâ bân anu ngènè ka mènta duwâ ngangane ka ta' lem èberri'. Adâ' la ta' lem bisa sakalè. Pon. Dhâddhi, ka'dinto rèng binè', mangkana, Bu. Halo. Empèyan terro dhâddhi rèng binè' sè buwât. Sip, pabânnya' ibadah. Pabânnya' maca shalawat. Insyaallah dhâddhi buwât. Mon ta' lem buwât, èdinè sè lakè' soro nyarè sè bâk buwât. Aduh, èngghi kok. Èngghi. Ngoca' sini binin. Iyâ. Iyâ, terro ta' sonnat tello kalè. Kan bâdâ, no, ribârin kalowar. Ma' ta' matè, yâ, èketthok, ro, yâ. Kan bâdâ koran ribârin, ma' ta' matè, can ko. Ngara dâ' iyâ can sè binè', san-mèsan padâ ta' mèlo. Èko ngara. Pamitan. Pon. Bâdâ polè. Napa? Waddari, roma. Dhâddhi roma nè jhâ' bân-sarombân aghâbây. Bâdâ dhâng-kadhâng roma ka'dinto mapan. Fisikka luar biasa, ngabi' ajutaan, ngabi' amiliatan. Kèng orèngnga ta' pernah sakalè, jhâ'. Bâdâ, bâdâ. Bânnya'. Bânnya'. Èngghi adhâghâng. Bâdâ romana ko'-rongko', bing-tabing, kèng pa ma' pernah ta' karè. Bâdâ kan, bâdâ kan? Bânnya', bânnè bâdâ, bânnya'. Carèng makè tamoy rowa pernah dâ' iyâ, lepas sama cellep atè. Lah, nèka roma nèka. Ngasètè ghâbây roma nèka. Sè nomer tello', napa? Wal faras. Mon lambâ' jhârân, mon mangkèn kendaraan. Dhâddhi ternyata kendaraan nè bâdâ pangarona kèya, bâdâ buwât ta' buwâddhâ. Rèng binè' bâdâ buwât ta' buwâddhâ, roma jhughân bâdâ buwât ta' buwâddhâ. Udah iyâ nyatana can kaulâ. Dhâddhi ternyata rèng-rèng konana bânnè kèng ta' andi' dalil, kèng ta' èkoca'aghi. Mon satèya bânnya' lu dalil, ta' patè bâdâ lako. Adalil malolo, ibadah ta' patè bâdâ, jâ'. Mon lambâ' ta' bhuto dalil. Lambâ' nèka bilâ la bulân Rejjeb tangghâl sakalèyan, adâ' dâpor mokka'. Adâ', ta' tana', apasa. Bhender. Mon satèya wae kowa, apasa bân? Iyâ. Pasa apa? Pasa Rejjeb. Dimma dalilla? Wah, apa arè kan bânnè hadis rèya? Coba nyarè sè hadis. Nyarè sè hadis. Dhaif rèya. Dhaif rèya. Ta' langkong nyo'on sapora. Allah ka'dinto para rabu ta' ngoladhi dalil, ta' ngoladhi fasih, tapè ngoladhi wusul ka Allah. Ka'dinto atè bilâ wusul, makè colo' panèka, makè lèsan panèka la ta' patè fasih, mandhi. Tapè makè la fasih, so, si, so, ba, s, ta, ti, tu, ba, ts. Kan mon ta' kan bâdâ kecesser kan. Ko, ki, ku, bok, dulu kalowar ghâruna. Tapè mon nèka ta' wusul ka Allah, ta' bisa. Ta' bisa. Nonsen, omong kosong. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa ghulâ ma' mangkèn tor-mator nga' nèka, Bu? Peradaban Islam itu akan hancur bila mana ada tiang tiga peradaban ka'dinto dihancurkan. Islam nèka bhâkal ancol dâri bhumè ghândhing mon tello' ka'dinto èpaancor. Napa'an? Sèttong. Nèka bi' ghulâ sè èghârbâ kadâ'. Polana bânnya'an muslimatna tèmbhâng muslimin. Muslimat sè ghunè' ghun. Muslimat jâ' iyâ dâlâ para' semma' ka muslimin. Arè mon ètorot nèng muslimin tadâ' rè. Mon capo' muslimat rè. Oh, kan mon muslimat selalu ada di depan. Muslimat dilawan. Ada dikaki. Tello' pampang peradaban bila mana ini hancur, Islam hancur. Sèttong, hadmil usrah, hancurkan keluarga-keluarga orang Islam. Dengan cara apa? Bitaghyibi dauril um, peran ibu diminimalkan. Pas sampè' sibuk, pas sibuk, dâri sakèng sibu'en, dâlâ kaloppaè sè mendidik ana'. Molaè la satèya. Nè'-binè' bânnya' sibuk a-TikTok. Tratatatata. Hah? Bânnya' satèya la. Dâlâ kaloppaè ka ana'en. Bânnya' bur-lebur nyongngo' sinetron. Maaf, Bu, nyongngo' sinetron nèka ta' napa, ghulâ nyongngo'an kèya. Kèng jâ' pas sampè' ra-sara ghâllu nèng è adâ'na TV. Pottrana sambi èjâbbhi. Ajâriyâ sè èkeppaè jâriyâ. He, ghânèka bânnè ghun bhuto kabhutowan fisik, tapè sè lebbi ano bâtèna essè'èn. Paham? Jhâu-jhâu dâri madrasah, jhâu-jhâu dâri ghuru ngajhi. Maka yang kedua adalah Islam ka'dinto bhâkal ancor bihadmit ta'lim, lembaga-lembaga pendidikan hancurkan. Ru-ghuru jhâ' bâjâr. Jhâ' bâjâr, mellè la busen sè ngajhârâ. Sè la busen bâ dâ' sè ngajhârna. Sè la busen dâ' sè ngajhârna, pottrana sampèyan ta' kèra tao maca Al-Qur'an. Sè la ta' tao maca Al-Qur'an, ghu'-lagghu' bilâ ghulâ bân sampèyan bilâ ampon molè, bilâ la matè, ana'na sampèyan bhâkal entar ka kobhurrâ sampèyan nyambi HP, bânnè ngajhi, HP-na èpamonyè sorat Yasin. Èsabâ' è attas kobhurân, pas ngoca', "Ta' langkong, yâ, Bu', kèng sè maca'a dhibi' ta' tao. Kèng HP rè engko' mellè dhibi', yâ la dhing-ngèdhingngaghi Yasin." Ri'-bâri'en la ngantang nyo'bul. Kan rowa, abaju bâro orèng rowa. HP-na bhâi sabâ' è attas kobhurân. "Ta' langkong, yâ, Bu', ko' kèng ta' tao sè maca'a." Mungkin saat ini dianggap parodi. Mungkin saat ini dianggap lelucon, tapi buktikan 20, 30 yang akan datang. Kalau kita tidak waspada, lembaga pendidikan tidak diperhatikan, ibu selalu sibuk sehingga sibuk, cem-macem. Sampè' abâ'na la kaloppaè untuk mendidik anak, buktikan 20, 30 tahun yang akan datang, ana'na sampèyan ta' tèra tao ngajhi Qur'an. Na'udzubil. Huh, pakowangan nas nèng. Orèng matè rè kan paddhâng sapa sè entar. Paddhâng. Aduh, pas ghunèng è kobhurânna selfie. Kapaèsan, loh. Alhamdulillah, si. Sudah biasa ziarah ke ayahku. Siah. Ya Allah. Ampunilah ayahku. Iku, ya Allah, kira-kira andi' Facebook. Ampunilah ayahku. Dia sangat baik kepadaku, ya Allah. Tapi nulis di Facebook, Allah andi' akun. Akun Facebook. Allah, ma' dâ' iyâ nèng. Mangkèn jâ' bânnya'an ka'nèka bhender. Dhu jâ' nyapot rèng ghering a-selfie. Jadi, na' sè ghering. Na' sè nyapot. Crat. Alhamdulillah, kiai sudah agak sadar kok. Tampèlèng colon. Jâ' rè ghâllu mon ta' patot rapa, la rapa. Bhender ghi? Dhu jâ' kiai ghuru la songkan, kiai ghuru la ta' sadar, la anfal. Polana sadar sakonè'. Dâ' iyâ. Kan ngamok makè Mekka, ta' lemmok ka, ta' polana jârèya ngara. Apa mon bilân nèng, Aba matto adân ghulâ ka'dinto almarhum rahmatullah alaih Ki Haji Munir Ghazali, ka'dinto ajabis ka Ki Mahfud Tabata. Mah mator, "Abdhina ka Mekka aman," èko. "Sènga', Nir, jâ' atawa bân yettas kusen, Nir," èko. "Apa-napa?" "Cangkolang, Nir, ka Ka'bah, Nir, Ka'bah bâdâ è bâbâ, Nir," èko. Lah, embo' sampè' sanèka. Dhâddhi sè atawa bâ ka attas, tako' è bâbâ. Apa mon satèya nèng? Allah. Subhanallah. Walhamdulillah. Tai. Bhender nyèlè la, bhender. Bânnya', bânnya', bânnya'. Bânnya', subhanallah. Walhamdulillah. Lèng, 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 dâpa' ka rukun Yamani. Bismillah, Allahu Akbar. Wah, dâ' iyâ. Duh, lebur. Can malaèkat jhâ' bhentengngaghi rèng. Dâpa' ka pojok para rabu, wah, a-selfie. Trat. Maè sabâ' è Facebook, "Alhamdulillah, tawaf pertama kami sudah selesai." Ya. Hurrah. Bajin kok. Pas komentar, "Mohon sambung doa, Ustaz." Insyaallah. Ya. Dula, na', dula, oh, ya, ya. Ghulâ ta' ngoca' pamer, enjâ'. Ghulâ ta' ngoca' riya', bhunten. Ghulâ tako' sala. Kèng lara mon ta' patot. Padâ bân sanèka, nah, rèng ghândhing berangkat entar ka Jum'atan. Kalambhina ta' èangghuy, kaossa ta' èangghuy. Ghun asarongan, bujel tatotop sampè' to'ot tatotop. Èpanglo bi' orèng, ma' ta' ngangghuy kalambhi. Arapa? Dhu jhâ' sah. Ta' mondhuk dâri bân. Aorot orèng lakè' dâ' remma, dâri bujel ghân to'ot. Mon nèng Imam Malik sara'an polè, sè pentèng rè totop, rè totop, uwè la, ko' paghi' alebbhârân ta' arapa jâ. Ko' padâ dalil maca kètab, ra. Kowa. Abâ iyâ, iyâ, iyâ. Kèng ta' langkong, Lè'. Hokom rè bânnè urusan essa ta' essa malolo, Lè'. Tapè juga diperhatikan patot ta' patot, Lè'. Iyâ, bâ'en jârèya, alhamdulillah, la tao maca kètab, essa, Lè', kèng can orèng bâdâ rèng ghilâ anyar. Bhender, bhender, ghi? Èngghi, bânnè ghun bârâ urusan essa ta' essa, tata kramana wa'a sambi pèkkèr. Rèng Madhurâ nèka sè palèng terkenal, ghulâ ghi' kènè' lambâ' ghi'. Kan ghulâ è Jember. Rèng Madhurâ nèka cirina tello' lambâ'. Aro rèng Madhurâ ro, Cong, can eppa' ghulâ, can rama nèka. Aro rèng Madhurâ ro, Cong. Maè bângki, ma. Aro sarongnga mapan. Patoju'en sèpa' èko. Tata kramana bhâghus. Rèng Madhurâ ro, coba tanya'aghi èko. Salèbân ta' è Jhâbâ. Ternyata ta' tao, pas teppa' ka rèng Madhurâ ongghu. Dhâddhi rèng Madhurâ panèka sè terkenal mon lambâ' kalambhina rapi, tata kramana sèpa', parbhâsana sèpa'. Arè rèng Madhurâ. Satèya, alhamdulillah. Madhurâna bur-lebur. Kemana situ sè? Sia. Kemana situ sè ko? Ca' Madhurâ dimma jârèya? Mon sè cè' Madhurâna rowa kèng ghulâ ta' ngartè sakalè. Abdhina mènangka parèntèng tèngka sadhâjâ ro. Ko' ta' tao sakalè. Ca' ghellâ' padâ ta' tao rèya. Èngghi. Acara sapèsan, sabellâ nèka nèka. Sapèsan. Lo, ko' ta' tao jâ. Padahal ghâruwa, mangkana, Ma', Nabi Muhammad lambâ' èsosoè Halimatus Sa'diyah. Anapa ca'èpon ahli sejarah ma' èsosoè Halimatus Sa'diyah? Karena Nabi Muhammad ka'ènto èsabâ' è dhisa, è Bani Sa'ad. Bani Sa'ad ka'ènto ka dâlem, cè' ka dâlemma. Ma' èsabâ' ghânèka, bahasanya biar tidak rusak. Mon nèng è Mekka asli kan rosak saterrossa dhiyâ. Èlu-ghulu, wo, sandal, na'lun, sandal. Dâpa' ka bârâ', Pa', sip, sip. Wo, jhâu. Jhâu bhâsa Arab. Bhâsa Arab ta' ètemmo dâ' remmana jâ, mon è Mekka. Tapè mon nèng Bani Sa'ad, ka'dinto ca'èpon fusha. Mangkana rèng Madhurâ ka'dinto mon bâk so'-peloso'. Sumenep-sumenep ka tèmor, bahasana, "Oh, ya Allah, bânnè ghun èngghi, bâdâ aèngnga, aèngghi." Iyâ. Kèng mon ta' tao abhâsa, jhâ' sabâ-bhâsa, ta' lebur kèdingnga. Ajunan terro ngonjhânga abdhina ka'dinto. Iyâ. Pangarama sèpa'a. Ajunan. Billahi bâdâ. Ko' marè la. Ghulâ kapatèyan embu'. Bâkto ghânèka Ra Nonong, ano, apa napa? Ra Nonong Kè Basir, ka'ènto alabât ka compo'. Pas ghânèka ajhâng-onjhâng ghulâ, orèng ghânèka. Ajunan terro ngonjhânga abdhina ka'dinto. Ra Nonong, alè-tolè ka ghulâ to'-koto'. Èyatorè dhâ'âr, ngèrèng ra, dhâ'âr ra. Èngghi, Kè, napa? Acora' ta' onèng abhâsa, ghuru. Ghulâ pas ngoca', bânnè cora' ra, jhâ' ta' tao ka sèko. Ajunan terro ngonjhâng abdhina. Dhâddhi ghulâ soro ngonjhâng tamoy. Pappa'an ta' kaè ongghu. Ajunan terro ngonjhâng abdhina. Èngghi ghulâ. Enjâ' ongghuwân, Ibu, ongghuwân. Bi' ghulâ kowa. Èdhingngaghi bi' ghulâ. Tangghâl sanapa? Ko' bi' ghulâ. Tangghâl sekian. Èngghi, ko' bi' ghulâ. Sènga' lho, èngghi. Sènga' ajunan terro ngonjhâng abdhina, èngghi. Èngghi, ko' bi' ghulâ. Dhâddhi ghulâ soro entar ka romana ghânèka. Huh, Allahu Akbar. Dhâddhi ghulâ soro ngonjhâng ghânèka, ghânèka pidato è roma dâ' iyâ. Lopot. Akhèrra hari H ollè 8 bulân, ghulâ mangkat. Jhâ' korang 8 bulân, mangkat. Ghulâ ghi' ngèssè'è Pamekasan, è lao' è kangènan, ngèssè'è. Sakejjhâ', berangkat. Dâpa' ka Pakong temmo nelpon. Lebur, Nyè. Nelpon sanèka. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Kè Musleh?" "Èngghi." "Abdhina dâpa' ka'dimma?" "Abdhina dâpa' ka'dimma?" Ghulâ pas pèro. Ajâwâb dâ' remma engko'. Ghulâ ngoca' ka sopir, "Jâwâb dâ' remma, Mat?" Kan Mat Husni nyamana. "Jâwâb dâ' remma, Mat?" "Mat Husni sem-mèsem." Ta' tao sè aus la. Pas ghulâ enga' ghânèka, Nyè. Pas enga' ghânèka, Nyè. Enga' nè. Nèka kan aèng Martajasa nè. Aèngnga Syaikhona Kholil, kan? Nèka mon nyandhing gendhing, pagghun Aqua rè, Nyè. Makè la Martajasa, terrosanna Aqua rè, Nyè. Dhâddhi can ghulâ, sè penting la ngartè can ghulâ. Sè penting kok makè salbut ngartè. Dhâddhi ètanya'aghi, "Abdhina dâpa' ka'dimma, Kèyaè?" Ajâwâb ghulâ, pasèpa bi' ghulâ. "Ajunan dâpa' ka Pakong." Wah. Lo, lo, èdingngaghi. Èdingngaghi, èdingngaghi. Ya, jâwâb nèrè, jâwâb nèrè. "Èngghi, sakalangkong, Kèyaè." Ya. Pas ghulâ mèkkèr, arè sè gendheng sapa rè kan aja. Arè sè gendheng pas sapa rè can ghulâ. Dhâddhi kèr-pèkkèr padâ gendheng engko'. Dâpa' ka dâ' tèmor bâru, kèng ko' ta' ngabâlâ polana syuting. Pokok dhaèran ka tèmor ka bâru kan lanjhâng tèmor bâru. Toron pas salaman, ghulâ pas ngoca', "Saè abdhina." Alah, lesso. Dâ' remma rè, yu. Jhâ' abhâsa kana ta' tao. Padâ remma mon andi' binè jârèya can ko'. Jhâ' jârèya mahasiswa jârèya. Dhâddhi mon andi' binè padâ remma can ghulâ. Ngara ajâmma mattowana matè. Mator. Tor matora. Apa, Cong? Ajâmma sèdhâ, yu. Mattowana padâ logar ghi. Pacan mattowana. Bilâ sè èasta'aghi, na'? La san-mèsan salbut la jâ' iyâ. Mon è Jhâbâ nèka bâdâ ongghâ-ongghu, bâdâ kromo, bâdâ inggil, bâdâ kromo inggil. Aro bâdâ tahapan-tahapan. Makè Madhurâ kan dâ' iyâ. Kèng sè cè' samporna nèka Songennep. Songennep nèka anu polana lengkap. Salebbâr. Dâpa' ka roma, aobâ la, lebbâr. Essana lèla. Mon Songennep rè ghi asli ghi, salebbâr. Mon nyompo', lebbâr. He, ghulâ matorè nga' nèka, ajhâri bhâsana sampèyan, Bu'. Lè' ta' wah ajunan abdhina jâ dâ' emma' ajhâri. Ajunan dhâddhi abdhina, abdhina dhâddhi ajunan. Pakowa' jârèya, Bu', mon pas bhâta bân mattowana, Bu'. Aman, rajina abdhina cè' towana ko. Toron ngabâlâ jhâ' mattowa binè'en towa. Pon, lanjut. Para rabu, mangkèn nèka acarana mosolla, èngghi. Acarana mosolla. Mosolla sè mabâdâ nè. Lembaga pendidikan tertua di negara kita, ya mosolla rèya. Sebelum bâdâ pesantren, la bâdâ rèya kadâ' rèya. Mangkana mosolla nèka torè du'aaghi, jhân kabingkèng, jhân kabingkèng, malar moghâ torè parèngna istiqomah, eksistensinya luar biasa, sehingga bisa mendidik na' poto kaulâ bân ajunan. Paham, èngghi? Mon pesantren para rabu, sè ngajhâri tauhid pertama sapa? Ya mosolla. Sè tao ka wujud qidam baqa' mosolla kadâ' sebelum pesantren. Pesantren niku nèkarè nerrossaghi. Mangkana ghuru ngajhi nèka ghuru sè palèng molja. Torè, kaulâ matora. Kè Kholil Bhângkalan andi' morèd nyamana Kè Khotib. È kamma Kè Khotib nèka? Dâ' Lao' Pasar Beliga, terros ka lao', pas dhâggi' bâdâ partellon, bâdâ partellon. Pertigaan. Bilâ ka kanan, nèka ka Modung, ka Kedungdung, bilâ ka kiri, ka Serese. Terros sampèyan ka kanan sakonè', pas bâdâ pesantren. Miftahul Ulum Al-Islami. Nah. Ka'dinto perintisnya adalah Kè Khotib. Andi' pottra nyamana Kè Ilyas. Ah, pon. Ka'dinto para rabu acarèta. Bâktona ghulâ ngèssè haflatul imtihan nèka ka'dissa', acarèta ka'nèka. Kè Khotib lambâ' è bâktona ngajhi ka Syaikhona Kholil, lulus sorat Al-Fatihah, èolangna, lulus sorat Al-Fatihah, ghun nèng pèttong ayat bân bismillah naro. Abana nèka para rabu dhâri sakèng asakalangkongnga polana lulus Fatihah, ka'dinto ternyata asadhâka sapè, nyambelli sapè tasakkoran sacokobhâ rèng sadhisa. Fatihah rè, Ka'. Fatihah, bânnè pas 30 juz rowa. Hah? Torè. Pas ka'emma nè nabâ'. Kan manfaat èlmona rèng lambâ'. Mon satèya, waduh. Jhâ' ghuru ngajhina pas ghun kop-cokop pètra. Sala san la para' pètra'an bâgi èbahas è Bahtsul Masail. Ta' langkong, pengurus NU, ampon jhâ' abhâsan ghânèka. Nèser ka ghuru ngajhi, jhân ta' mèlo. Bagaimana hukumnya membayar zakat fitrah kepada guru ngaji? Jhân ta' mèlo. Binè'an jhâ' ghâbâyyaghi fitnah. Soro aja, kassa' apètra ka ghuru ngajhi. Oh, jhâ' bân-sorombân apètra, tako' ta' mangan. Mon ta' mangan, ampo temmo budun. È dimma ma' bâdâ pètra matemmowan budun? Jhâ' bhâi ghâbâyyaghi. Ka'dinto, ta' langkong, ta' langkong. Nyo'on sapora. Ghuru ngajhi diperhatikan. Ayo, ghuru ngajhi diperhatikan. Sampèyan acabis ka ghuru ngajhi. Ghâruwa ghuru ngajhi yang mengenalkan kita tauhid. Kaulâ bân sampèyan ta' kèra tao. Sala mangkèn panèka na'-kana' ngajhi Qur'an panèka ta' padâ bân lambâ', jhâ'. Lambâ' sabellun maghrib dâteng, pon. Bhender. Kèyaèna dâteng santrèna, santrèna ghi' ta' kalowar dâri dâlemma, santrèna ampon bâdâ è mosolla. Kèyaèna ghi' ta' kalowar dâri dâlemma. Bilâ la maso' ka mosolla, kèyaèn ghun karè ngimamin. Marè ngimamin, morok. Sèpa? Satèya. Dhu jhâ' sampè' para' maghrib na'-kana' tadâ' sè dâteng. Kadhung dâteng nyambi pentol. Èbâddhâi plastik. Pentolla tadâ', plastik èbuwâng kè adâ'na mosollana. Sasapowan, kèyaèna. Wali santrina, dâ' apa? Yâ, mè' bâdâ. Bâdâ. Bânnya'. Ta' èjâb. Sè lucu apa? Na'-kana' ngajhi Qur'an. La temmo bâdâ anyar polè tanya, "Lho, lho, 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 ana'na sapa rè la èkowa? Ana'na sapa, Bonjong? Ana'na Pan Bunadin èkowa." "Arapa adâ'na, Pan?" "Ngajhi èkowa." "Kemma eppa'na?" "Ta' noro' èkowa." Ya Allah. Ollè sekian bulan, sekian bulan, ternyata na'-kana' ta' ngajhi. Tanya'aghi Pan Bunadin, "Ana'na bâ'na tello malem ta' ngajhi." "Eh, masa' makè?" Èkowa. Teppa' ka rèng, "Duh, tao. Apa-apa jârèya. Mon soro ngombu mano'." Iyâ. Iyâ, iyâ, rowa. Paè-pakanè mano'an, pandi'i. Pas ana'na dâteng. "Dimma tang tas, Pa'?" "Sapa sè asakola?" Iyâ. "Sapa sè ngajhi?" "Ta' tao jâ', Pa', yâ rèpot." Arèya nyaman teppa' ka eppa' sè ghighir ka ana'na, ta' ghi. Ghighir ka ana'na. Ghini teppa' ka eppa' sè lebur ka bu'-obu'na mano'na, sampè' ghighir ka ollèna mano'na. Iyâ, dina torot. Cermet la cermet. Malè la ta' ngonjhâng polè. Ghulâ anapa mangkèn nèka ma' ta' murni nerrangngaghi molodhân. Polana sè mabâdâ mosolla, mon ta' sambi gung-singgungnaghi, jhân tadâ' mosolla dâ' budi. Bhender? Duh, ya Allah, bâjâna jhâ' la dâ' remma dâ' iyâ, sih. Mon neng-neng, terro andi' ana' alim, terro. Tapè ta' alako, padâ bân rowa, dâ. Terro salamet, dâ. Terro. Tapè ta' ajhâlânè jhâlân salamet, dâ' emma'a. "Tarjun najata wa lam tasluk masalikaha, inna safinata lam tajri 'alal yabasi." Bâ'na terro salamet, kèng ta' ajhâlânè jhâlân salamet. Kènga'è, adâ' carètana parao ajhâlân neng tana kerrèng. Parao pagghun sossa nyarèyaghi tasè'. Kèng mangkèn bânnya' parao hèlap. Ajhâlân neng aspalan. Karena sala jhâlân mangkèn pas beralih fungsi dan beralih nama. Asalla nyama parao, satèya pas nyama odhong-odhong. Kan rèng Madhurâ andi' bahasa yang makna filosofinya luar biasa. Apa? Kennengnga, kennengngè. Jhâlânna, jhâlânè. Lakona, lakonè. Ya. Musleh soro nokangè, dhâddhi kandhâng. Ya ta' tao. Ghulâ soro nyarang, dherres. Soro nyerrop aèng, matè. Tapè bâdâ pajhât bi' kalebbi'ânna, sè di-mandi rè laèn kèya, ghun seserropan ya. Bâdâ sadhâjâ. Nyaman kok jhâ' sakèng bâdâ dâ' iyâ, ro. Ta' pidato, boy, sagu ta' lesso pidato, ya. Mon jârèya kan nyaman. Asrop. Ghuna bhender serropan. Sala ta' bhender, jhâ'. Ta' langkong jhâ' bis pamator. Apa iku? Binè' sè mabut iku. Dâ' remma satèya, la'-mella' meddem kènto. Nyambi aèng, bhunten, wa' mellè koperasi ko. La paju koperasi. Ma' nyaman dâ' iyâ kana. Serra, Ma'. Iku. Apa nyaman, mana nè, Pak? Oh, ollè 5 arè, dâteng polè. Bâh, napa, Ki? Ta' bârâs, Ki. Bârâs, Kèyaè. Alhamdulillah, Kèyaè, ko. Bâh, ma' entar polè. Nyo'on kanjengngaghi tako' komat. Iyâ, satos polè. Nyaman, mon engko', Ki. Wuh, Ki, osa rata-rata. Ta' entar ghighiri orèng. Fotona la kadhungnge nyerrengngè ka dârowa. Empèyan marèna foto ghulâna èketthok. Dâ'-teddâ' ta' arapa jâ. Kèng mon rèya jâ' omma towa bân, ghi. Towa. Ngastètè, ro. Ro, ro, ro. Ngastètè. Jâ' bân sorombâna, jâ' ju' kotoju'in. Kè tabu bân. Mon rèya makè kèntoè ta' arapa jâ. Enjâ' ongghuwân. Ghulâ segghut ngataoè neng rung-bârung èkatoju'. Tal ghulâ jâ' cè' driyen orèng. Ghulâ mellèya roko'. Mellè roko'. Mellè roko'an. Aduh, matang putu. Liju kotoju', ya Allah. Dhâddhi kodâ' komandina sakalè. Adâ' tola ma' nyemma, wae ju' kotoju can ko'. Mon rèya la, ta' langkong, ta' langkong. Cè' cangkolang. Mon rowa, ta' napa, yâ. Aro polè lambang ro, aro tolèsan NU ro polè ngastètè, ngastètè. Polana nèka kadhâng-kadhâng dhâddhi lama pasal la marè. Bhender, ghi? Ngastètè, ngastètè. Bânnya' nèka. Tenga' tata krama lho, tata krama pakadâ'. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Pon, ka'dinto tentang mosolla. Mangkèn kaulâ terro mator ka panjhennengngan tentang dzikrul maulid Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ mator duwâ' saos tentang masalah kaitan tentang maulid. Para rabu, Sahibil Maulid pernah adhâbu, "Masyi kama majma'il maulid." Masyi kama majma'il maulid. Tidak ada yang lebih hebat daripada pertemuan maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Molodhân mangkèn panèka, para bapa', para ibu, sèttong, mewujudkan cita-cita Ghustè Kanjeng Nabi yang sempat terputus. Ayo, kita buka sejarah. Dulu, sè mon la dulu rè padâ ta' kajâwâb onèl. Yang ghun la padâ wa-matowa. Dulu, Nabi Muhammad ka'dinto pernah alèngghi nèng Masjid Bani Muawiyah. Sekarang sudah terkenal dengan Masjid Ijabah. Èngghi. Bâdâ tello' parnyo'onan sè èpènta sareng Ghustè Kanjeng Nabi, duwâ' tekka hajhât, sèttong ètola'. Nèka Nabi Muhammad, adu'a bâdâ ètola'. Apa polè Muhammad Musleh Adnan bân Muhammad sè laèn sè bâbâ. Apa polè bhânti Siti sè laèn sè bâbâ. Sèttong, aparnyo'onan samoghâ'â ommaddhâ Nabi Muhammad tidak mati kelaparan. Alhamdulillah. Tekka hajhât. Ayo, berkat jârèya. Dhâ'âr. Ayo, ta' dhâ'âr jâ. Kan berarti kan kenyang jârèya. Jâ' ta' mèlo rowa ghun ngaranyam. Dhâ'âr, dhâ'âr. Dua, Nabi Muhammad aparnyo'onan, samoghâ ommaddhâ ta' matè tasellem abhâreng. Alhamdulillah, ghântènan. Aceh bâdâ tsunami, ghândhing adâ'. Mala tsunamina ghuring tempe. Èngghi bâdâ, èngghi. Ghuring tempe. Pon. Sè nomer tello', Nabi Muhammad adu'a, "Ya Allah, paakorraghi ommat abdhina jâ' bâdâ sè atokaran." Ditolak. Jadi, pasti ada, apa ya, perbedaan prinsip, perbedaan pendapat. Karena ka'dinto pajhât du'ana Ghustè Kanjeng Nabi ditolak. Sampè' Allah dhibi' adhâbu, "Walau syaa rabbuka laja'alan nasa ummatan wahidah." Èngghi. Dhâddhi, para rabu, Allah ka'dinto dhâbuna Allah, jâ' sakènga Pangèranna bâ'na jârèya Muhammad adhâddhiyâghi manossa jârèya ummatan wahidah, bisa. Tapè apa? "Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk." Tapi mereka itu tidak pernah selesai-selesai berselisih pendapat. "Illa man rahima rabbuk," kecuali orang yang telah diberi rahmat oleh Tuhanmu. Maka arè mangkèn anapa orèng-orèng ka'dinto ma' pas bisa apolong aghâ' panèka? Kèng berarti arè mangkèn sè bisa apolong, sabâb sadhâjâna kèng ollè rahmat bân kabellasânna Allah. Amin. Mon ta' ollè rahmat Allah, ta' bisa. Ta' bisa. Dhu jâ' tarètan atokar bân orèng atarètan. Betul? Ta' bisa. Mangkèn nèka èpapolong. Nèka melanjutkan cita-cita Nabi Muhammad sè molaè lambâ' ingin menyatukan umat. Berarti kesimpulannya, Nabi Muhammad itu adalah pemersatu umat mulai ghi' bâdâna sampè' wafat menjadi pemersatu umat. Ècapo' molodhân, orèng aghâlghâl kabbhi. Biayana sakonè'. Coba kampanye rè. Padahal mapolong orèng sampè' 1000, 2000. Ngabiya bârâmpa rè. Jâ' rèng ta' kèra entar mon dâ' apana. Bhender. Lah nèka mangkèn sampèyan, adâ' napa, mèlo berkat èngghi, ta' mèlo èngghi, kèng demi cinta ka Ghustè Kanjeng Nabi, jhâr apolonga bân Kanjeng Nabi ghu-lagghu. Pas sampèyan bâ ngoca', "Dhu, kèna, ghi, jhâ' ghulâ ghun entar ka ka'anto, kalakowan rèmè nga' nèka, bâ' bâdâ'â ta' èngghi èkabhunga bân Kanjeng Nabi." Maaf, Pak, Bu, suguhan kepada tamu itu bukan dari kualitas makanannya, tapi suguhan kepada tamu itu terserah kualitas cara pamanggina tuan rumana ka tamoya. Betul? Embiyan sanèka, andi' tamoy. Pas mellè jhâjhân sampèyan, larang jhâjhânna. Pas la rabu tamoya, "Ngèrèng, ngèrèng, èyatorana dhâ'âr." Pas sampèyan pas ngoca', "Larang nèka." Adâ' mon ghun èghândhing nèka. Mekkasan nèka mellè ghulâ. Tokonèng sèttong nèka. Ghânèka makè aghâlunu, abâlânnyet nè. Bâlânnyet. Kèng coba nèka, mon pas tuan romana aberri' kerepek tètè, ghun. Jhâjhânna la tadâ' sè jujur sakalè. Bâddhâna wafer, dâlemma kerupuk, ompama. Kan ta' jujur, wah. Kèng pas ngoca' sanèka, tuan romana. Sobung polè ka'ènto, Nèng, sè tor-atorraghi ka ajunan. Namong ka'dinto, Nèng. Tèghâl ka'dinto cèngèna. Apa èpatadâ' jâ la pola. Mon parlo pas ngoca', bâdâ karèna nyaèna tako' terro èko. Wis aberkadhin. Arèya, Kè. Embiyan mangkèn nèka makè sakonè' nga' nèka. Bhândhâna dâ' bhândhâna. Mala jhât ghulâ ta' andi' bhândhâ sakalè. Pas entar ka ka'dinto, alèmbâi, malèn ollè barokah. Apa barokah? Berkat. Berkat rè apa? Bhârâng tamba. Anapa ma' èkoca' bhârâng tamba? Jhâ' ghellâ' alèmbâi molè pas nèngtèng. Nèka makè nè'-kènè' nga' nèka mon cè' bhungana bâdân Kanjeng Nabi, èarghâi bân Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga lambâ' bâdâ orèng amèmpè Ghustè Kanjeng Nabi para rabu, pas orèng sè amèmpè ka'ènto mator ka Kanjeng Nabi, "Kadhi ponapa mètorot pendapat ajunan masalah khilafiyah, mabâdâ haflah maulid ajunan?" Apa kata Nabi? Jawabna è dâlem mèmpè, "Man fariha bina, farihna bihi." Sapa orèng sè bhunga bâdân sèngko', engko' ko' rèya bhunga ka orèng jârèya. Amin, amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghâgghâ rèya. Arè èkabhunga bân Kanjeng Nabi kabbhi. Amin. Pokon jâ pon Ki Hasyim Asy'ari, jangan sampè' molotan èobâ dhâddhi mungkarot. Makè molotan para rabu mon pas kalakowanna è dâlem ta' sesuai bân molotan, budhu. Ghulâ polana toman èonjhâng. Molotan mon anu, padâ wa' ka attas bâdâ penyanyi binè'en. "Apa kabar semuanya?" Engko' sabâ' è adâ', Kè. Ya Allah, ta' èabâs. Raddhin. Èabâs, dhusa. Teppa' ghulâ sabâ' kantona. "Apa kabar semuanya? Marilah kita bersolawat." Adhu, na', dâ' remma, rèko. Sambi rèk-lèrèk bâbâ ghuru bi' ghulâ. Arèya jhândrek, arè kana', can. Padâ bi' ghi' corona ri'-bâri'en, bâh, maca burda keliling, roh. Binè'an bâ' è adâ', lakè'an bâ' è budi. Ayo, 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 ayo. Amin tanda kuriji, roh, ni biji. Salam. Aro binè' jhân ondur corona, din-dâdin jhân dâteng, roh. Arapa binè'an jhâ' sabâ' budi, mon kèng jhâ' ro'-noro'. Sampèyan binè'an ma' ro'-noro' dâ' emma'. Aro. Lu. Lu, lu. Lu dâ' emma'. Ah. Ma' ro'-noro', duh, ya Allah. Bâ'ân makè neggu' oncor. Ma' dâlâ adân-dândân dâ' iyâ. Aro jhân madâteng ka corona, rowa. Enjâ' ongghuwân. Ghulâ mator ongghuwân, pas neng è adâ', ma' kaèn bâ' è budi, èpasemma' bân salon. Wal habibul ladzi. Arè ta' sepa' sakalè. Mayu neng mosolla bhâi, dep ka bârâ', dhâggi'. Wah, mon rèya laèn, Gher, lil hajah rèya. Kan al hajah tanzilu manzilatad darurah. Masa engko' bâh moro ka dâ' iyâ? Para tarètan. Ngèrèng. Ayo. Apa ya? È budi rè, è budi rè ngèdhâ ko' bâ' ta' tao, jâ'. Molodhân panèka. Mangkè rèng wâro' rè jâ' ra-sara. Ghulâ sè onèng morok, orèng sè ngajhi dep ka bârâ', sè morok dep ka bârâ', ghun sakalèyan ghulâ. Sèra, ghuru ghulâ, Kè Hasan Abdul Wafi. Èngghi Kè Lutfi. Èngghi. Dep ka bârâ', Kèyaè. Santrè dep ka bârâ', ta' temmo jâ' ngèdhâ, jâ' engko' segghut. Mènabi Kè Lut ta' kèra, jâ'. Bhâjheng, jâ'. Laèn. Mon ghulâ, ngèdhâ budi dhiyâ. Mon la atolè, ghuru bina-kana ghutè. Kèyaè atolè, kèyaè atolè. Geng, YouTuber, pegghâ' rè. Jhâ' pamaso' ka jârèya, jhâ'. Jhâ' so pamaso' kabbhi tang ana' tako' nyongngo'. Ternyata apa rè dâ' iyâ lambâ', kok. La, la, Kè, la, Kè. Itu masa kelam itu. Anapa Kè Dul Wafi ma' dep ka bârâ'? Kè Dul Wafi ini keras orèngnga. Dhâddhi mon ngabâs santrè, wè, èpoppo jâ' la pola. Dhâddhi mèlè ta' ano. Emosi mèlè ta' ano, pas dep ka bârâ', pas dep ka bârâ'. Can ghulâ. Jâ' kèyaè rè bârâ'. Ya, alhamdulillah, rè. Sè bâbâna, Pak, ngèdhâ, Pak, di. Ghulâ onèng sakalèyan kènèng tolè. Sapa tèdung, rè? Pèna' kana' matè Jokowi kok kana'. Ngoca'. Sentang lu. Sapa tèdung, rè? Sapa nyaman bân? Musleh kok. Tèdung malon matan. Neng-neng kok. Yang sabbhâr ghulâ, makè ghighir neng-neng. Ya labân dâ' iyâ, jhâ' ko'-tako'. Alhamdulillah, jhâ' rèng ta' labân, pas pidato rèya. Arè. Èdingngaghi, ghun ghighir pidato, mon pas tokol, lè', dhâddhi kèyaè rajâ kok, jhân. Enga' kanca ghulâ Wasful Hasino nyaman. Onèng èkalèlèng bân kèyaè, sambi patebbu. Patebbu sènè. Marè sanèka langsung kala' manto bân kèyaè dâri Banten. Ta' pas soratan Hasino. Alhamdulillah, Kiai, barokahnya saya dipukul Kiai, saya sekarang menjadi kiai di Banten. Pak Kiai maos ini, ini mon ètokol saya. Iya. Ini mon ètokol saya. Dhâddhi kèyaè. Cana' kana', duh, merrè polè. Coba Hasino, judul ta' ghenna ongghu Hasino. Iyâ, iyâ, satèya jhâ' rèng kèyaè pas ta' ollè mokol, sanè mokol pas èokom. Wali murid bapa'an ta' kaè ongghu. Palang. Bu', jhâ' parcajâ ka ana'na sampèyan. Èkoca' èpokol ustad, èkoca' pokol kèyaè, èkoca' pokol nyaè. Jhâ' parcajâ. Aro kèng ghâbây alasan lo ta' pernah toro' ambuwâ. Ko' du kalè lè bâdâ iyâ. Ko' èca'-koca'è bân santrè bân wali murid binè' è roma. Kadhi ponapa, Kèyaè? Mè' pas nokol, yâ. Bângkèn ghâllu sèrèm sampèyan, can ghulâ. Ghulâ ampon ano, èngghi ma' ghighir sanèka sampèyan, ko'. Ma' bâdâ, ano mokolan. Olok-olok anan. Yâ, olok anan padâ ma' sakola. Bing, bilâ sè mokol? Bhunten, kèng ta' pernah. Èdingngaghi kopèngnga, kopèng ghulâ. Kèbâ molè, kopèng ghulâ. Ghulâ ta' terro andi' santrè bapa'an ta' kaè kadhâ jârèya. Cermet ko'. Orèng ta' kol-mokol, ma' mokol jhâ' ka santrè lakè' ghulâ ta' mokol, polè ka santrè binè'. Jhâ', ngètèk. Wah, ngètèk, nè. Ghân ngabâs bi' ojhâng ko'. Arè tèngè rèng polana bânnya' po-seppona ta' patè ojhâng. Mon pabâk glowing sakonè' sadhâna. Apa musibah rajâ jhâ' polana. Mangkana setuju ko' mon pas ngadhep ka lakè'an setuju. Wing glowing bâ' budi. Apa? Maghi abhâjâng roma bâdâ dinna', dè. Enjâ' ongghuwân haram, yâ. Bâdâ dinna', dè. Sè ngabâlâ tako' ètampèlèng bân binè. Jhâ' la bâlân, yâ. Para rabu. Arè polana ngabâlâ'ân, dè. Pon. Sè nomer duwâ', kaulâ mator ka panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, èngghi? Kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ayo aghâbây parsembahan ka Rasulullah salama bulân Molod. Apa dâ' nèka? Jhâ' la pasa. Jhâ' la sholawat. Sè biyasa majâ 1000, bâca 5000, bâ. Jhâ' la Qur'an sè biyasa nèng sajuz, ngala' 5 juz saarè, kèng niyat amolod. Insyaallah rajâ barokah. Insyaallah rajâ barokah. Yâ pon Ki Maimun Zubair ka'dinto mènabi bulân Molod, ka'dinto mèreng dâri santrèna dân kaulâ. Yâ pon apa? Sè ko. Kèng polana terro amolod, ah. Mènabi Ki Muhammad Nongsari tatango, mon aberri' dhâ'ârân ka santrè, anu, ka tamoy, molod, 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 molod. Bân arè amolod. Kaulâ bân sampèyan jhâ' rèng dhâng-kadhâng sè amolod, kadhâng ghi' mèlè tangghâl. Nèka bâdâ tangghâl 3 kasokan. Huh, ampon ra. Ten. Anapa? Nabi ghi' ta' lahir. Jhâ' Nabi la sèdhâ la lambâ'. Nabi ghi' ta' lahir, ko. Adhu, paya. "Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib." Jhâ' sakèng bâ'-abâ'na aghâbây molodhân, bân bâkto bânnè bân bulân, bân bâkto bânnè bân taon. Wajib. Cè' rajâna abâ' porotangan, bhender? Apa èngghi, nèng? Ah, mandi ma' Nabi Muhammad ghi' ta' lahir, jhâ' sèdhâ la lambâ'. Mayulah, amolod, makè pasa'an mayu, pèndhâ ngirit. Jhâ' ongghuwân, yâ. Lambâ' bâdâ kol-kol bellu' ghu-lagghu, ro. La jhâ' bherri' apa, dè? Mon atanya, abdhina terro makabina ana' èko. Nyarè bulân sè palèng barokah èko. Èngghi bâdâ, napa èko? Pasa'an. Irit cè' irit, kèng can tamoy yâ sapa sè entar èko. Ngakan ta' ngakan marèna èko. Lah ka'dinto jhughân sampèyan, ayo, amolod, bilâ saos amolod. La molodhân la maca napa marhabanan? Molodhân, molodhân. Rajâ barokana, Pak, rajâ barokana. Sènga' mon lambâ' dâri fanatika, ghâr-ghâghârân jhân-jhâjhân molod, èsabâ' bâdâ iyâ. Sènga' makè kembhângnga molod, èsabâ' mon teppa' ka rèng cè' kastètèna. Mo satèya'an rè apa, Pak? Bang. Depan tampèlèngnga. Mon lambâ' èkala' nè, terutama sè kala' sedap malam. Sedap malam. Nèka bâdâ dhâbu ca'èpon ulama, mon ngala' sedap malam kembhângnga molod, ca'èpon èpasalamet dâri judam bân bâros. Èpasalamet. Arè kan kembhâng arè. Gu. Ma' sanèka, ghi. Jhâ' ghun kembhâng. Kembhâng nèka atasbih, kembhâng nèka awirid. Ghulâ bân sampèyan ta' awirid. Wah, Nabi Muhammad ghâruwa para rabu, mè' Nabi ngastanè dhâ'ârân para rabu. Dhâ'ârân nèka atasbih. Wa sabbaha fi kaffihil at'am, nèka. Wa sabbaha fi kaffi ta'am. Dhâddhi pas nèka langsung atasbih dhâ'ârân bânnè awirid, Pak. Bisa èngghi. Coba ngaseppona sanèka ghi. Iyâ lambâ'. Nabi Daud lambâ'. Bârâmma? "Ya jibalu awwibi ma'ahu wat thair." Kan nèko, Pak? "Ya jibalu awwibi ma'ahu wat thair." He ghunong, he mano', atoro' bân ka Daud jârèya. Ajârèya mon awirid bân noro' awirid. Mangkana Nabi Daud ka'dinto bilâ asowara, neng-enneng, Pak, rè. Angèn, Pak, neng-enneng, Pak. Ghântè. Sèngghâ mangkèn bânnya' vokalis-vokalis ghâruwa bânnya' adu'a dâ' iyâ, "Allahumma ahsin sauti kama ahsanta sauta Daud alaihissalam." Bâdâ dâ' iyâ rowa. Nabi Daud antik nèka, andi' pottra antighân polè, Nabi Sulaiman. Kan pottrana Nabi Daud, rowa. Nabi Daud hebat nèka, rajina 100. Huh. Jhâ' ro-nèro, kè. Arangka'. Nabi Sulaiman antikan polè. Dâ' remma? Andi' kakobâsaan yang tidak bisa dimiliki oleh orang setelahnya. "Rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab." Hebat. Apana panèka mon bâdâ bessè, èperres, Pak. Cras, èperres. Dhâddhi kalambhi bessè, Pak. Sih. Jhâ' dâ' iyâ kèr-pèkkèr ta' iyâ. Kaom rè mon terro atoro'a, bâ'-abâ'ân kodhu andi' kalebbiyân di atas kaom la, kan. Jhâ' kodhu la, kan. Bâdâ ngalto' wah dâ' iyâ. Bâdâ dâ' iyâ, bâdâ dâ' iyâ rowa. Pasogi sakalè, Pak. Neng-enneng orèng, Pak. Pasaktè sakalè, Pak. Kodhu sanèka jhâ'. Buktèna, Nabi Mosa sèra mosona, Saharatu Fir'aun, kang-tokang sulapa Fir'aun. Èberri' tongket, Pak. Adâ' anganga, Pak. Nabi Muhammad, mosona sèra, syu'ara. Pujangga-pujangga, orèng ghâbâyân tokang puisi, sastrawan-sastrawan, èberri' Qur'an, Pak. Adâ' padâ nangghuk ta' èpècè', Pak. Nabi Sulaiman sèra mosona, Balqis, soghina orèng, salaradin soghi. Èberri', Pak, Nabi Sulaiman kasoghiyân, adhu, kasoghiyânna luar biasa. Dhu jhâ' tempona èberri' jamrud, èberri' zabarjad. Bârâmpa zabarjad? Zabarjad panèka nè'-kènè' kadhâ' nèka ghulâ nyongngo' nèng internet, 1.300.000. La kènè' ka pas èghâbây tembok bân Nabi Sulaiman. Ghuna. Padahal zabarjad panèka korsèna Nabi Ibrahim nalèkana tapangghi bân Nabi Muhammad bâktona Isra', rowa. Ju'-toju' sanèka, kèng korsèna korsè zabarjad akhdar, hijau. Pas adhâbu, "Ajunan pasèra?" "Engko' Ibrahim, Muhammad." "Masya Allah, èngghi ponapa ka'dinto?" "Salam ya Muhammad ya, ka ommaddhâ bâ'na, pabânnya' men-tamennan sowarghâ." "Ponapa men-tamennan sowarghâ ka'dinto?" "La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Mangkana ulama adhâbu, sapa orèng sè maca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Èriwayattaghi dâlem sèttong hadis, sapa orèng sè maca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim saarè samalem 100 kalè, lam yusibhu faqrun abada. Ta' kèra pamèskèn sampè' bilâ bhâi. Si. Acora' menarik, rè. Bisi, bisi, bisi. Dhâddhi, mon terro ta' mèskènna, saodi'na, maca la haula bârâmpa kalè? Si, langsung tao, ya. Langsung tao, ya. Masya Allah, ma' bocor ngonjhâng ko'. Jhâ' anu ta' ngalto' mala-malan dâ' iyâ, jhâ'. Bâdâ polè tambâ'ân dâri Yusuf As-Sambalawini. As-Sambalawini. Dâri Yusuf As-Sambalawini ka'dinto sè adhâbu, èriwayattaghi sareng Abdul Mu'ti Nawawi Al-Jawi. Abdul Mu'ti Nawawi Al-Jawi nafsèrèn, nyaraèn kètab karangnga Habib Salim bin Sumair Al-Hadrami. Ka'dinto adhâbu, sapa orèng sè andi' muhim? Apa muhim, rè? Andi' urusan berrâ'. Otang, lenganthang ra'-para'. Jatuh tempo. Bila ini tidak dilunasi, akan segera dilelang. Pengumuman, pengumuman. Dârâmma, Nyan? Soro baca la haula bânnya'èpon saarè samalem 300. 300. Mon èbâca 300, urusan ghânèka illa farrajallahu lah. Maka bân Allah Ta'ala èleppas kasossa'anna, insyaallah èpamajâr otangnga kor majâr. Ah, èmenta majâr, mah majâr la haula dâ' iyâ. Dhâddhi entar ka bank. Majâr otang, wah. Kemma, wah. La haula wala quwwata. Ya, bentong bân satpam. Iyâ, majâr, majâr. Iyâ, arè. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Hauqalah, hauqalah. Ka'dinto para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Nabi Ibrahim, Zabarjad. Dhâddhi Nabi Sulaiman menundukkan Balqis gara-gara palèng soghi. Maka mangkèn, kèyaè panèka du'aaghi, dhâr andi'â kalebbiyân di atas kaumnya. Amin. Semua kèyaè dhâr andi'â kalebbiyân di atas kaumnya. Malè ta' dâ' iyâ ro, Kè. Duh, apa ma' Kè? Dâ' iyâ ro. Kan bâdâ sè dâ' iyâ ro. Bân kodhu, duh, napa ma' Kè? Dâ' iyâ ro. Jhâ' pas ghun ngoca' duh ma' kaè, pas pèrot dâ' iyâ ro. Pas tang menentang ro, pas pèrot. Kan pas tako' ro, sè ngoca' ro. Kodhu la kan, kodhu bâk tes-ngetes ro nè' sakonè' dâ' iyâ ro. Mon paènga' Nabi Muhammad ro mara. Bâdâ rèng binè' aracon Nabi Muhammad. Èparèksa anu, bân Malaikat Jibril. Informasi, informasi, ada bocoran, bocoran. Napa Malaikat Jibril? Dhâ'ârânna sampèyan bâdâ raconna. Dhâ'âr manèka? Dhâ'âr, tanggung jawab. Ya, iyâ, andi' kanca Malaikat Jibril. Mon engko' kèta nèka, jhâ' tes-tes, jhâ' ghentang kok pamarèn, dâ. Bâi ènom sareng Nabi Muhammad, èdhâ'âr bân Nabi Muhammad. Ah, anu. Sè kamma orèngnga, kassa. Nè'-binè' ghulâ. Èntarè bân Nabi Muhammad. Empèyan aracon ghulâ, Bu. Ta' rèng ajâwâb. Èngghi. Bâh. Ma' aracon, Bu. Èngghi, jhâ' kèng ghulâ terro onènga, empèyan nè nabi asli napa enten. Mon asli ta' kèra matè, ten. Jhâ' tèyo-tèyo. Kè Musleh rè kèyaè ongghuwân, bânnya'. Lu beri sianida, wè. Abah, bernganga. Mon ta' wah pirut aku. Adâ' yu momaghi, "Innalillah." Pas ngoca', "Korang asli, ro." Ya. Jhâ' la pola, jhâ'. Ta' patè andi' kok kadhâ jârèya. Ghulâ nèka ghun pènter apidato, ghun. Sè singa nèka ghun nèng panggung ghulâ. Singa panggung. Bilâ molè kok kocèng. Kocèng, ghun. Bilâ ngo'-marongo'è bân sè binè' pagghun pèrot. Ngètèk. Adhu, aghellâ', acora' èbur kalebur. Mangkè rakan panjhennengngan sè nèka jhughân, nyè. Apa? Heeh, èngghi. Nèka nè, sè, ta' langkong, yâ. Sè angko mon kaonè, mon angko, jhâ'. San la ngo'-marongo' dâ' iyâ, ro. Dhâ'âr, Lè'. Lah, dhâ'âr, nah, ghulâ jhâ' lesson, kok. Wuh, è dinna' arè padâ monè makrem-makrem, ro. Enjâ' ongghuwân, sakitnya tuh di sini. Wah, ta' endâ' sakalè. Duh, arapa, duh, yâ. Rèng, èkabâlâ, Bu, Ibu. Siap, Bu? Ghulâ bâkkèl nèka lakè'an. Rèng lakè' nèka ta' bhuto èkellonè, enjâ' haram, yâ. Rèng lakè' rèya pellona ta' bhuto jhâ' èsap dâ' iyâ. Kèng mon rèng lakè' dâteng, tanya'aghi, ra. Tanya'aghi. Adhâ'âr èngghi. Dâ' iyâ. Aro padâ bânnè bherri' samiliyar, Bu. Bâ, ongghuwân, nyè, haram, yâ. Kadhâng la temmo dâteng la padâ la ta' pa'-sapa'an, temmo ngèdhâ. Na' ngèdhâ. Andi' binè apa enjâ'? La temmo anganga. Duh, ya Allah. Ma' marèngès ngabâssaghi. Mon ta' lakèna temmo tèdung bâk-ri'-bâri', ghuru tanya'aghi, "Anapa pelengngen, ghi?" Nèko tanya'aghi dâ' iyâ, makè la ta' èmellèyaghi bodrek. Aro la padâ bân sara'an bân bodrek, ro la. Enjâ' ongghuwân, yâ, ah. Dhâddhi tanya'aghi, amit mon kalowara. Anu, sep-sep, karo'-karo' tètèt, yo. Kan sanèka. Tèngghi, Pak. Lerres, Pak? Arowa, èngghi, kowa. Aro curhat ro ongghun, ro. Sè ngabâlâ sampèyan tako', dhâddhi ghulâ dhâddhi bâkkèl mangkèn sanèka. Kamma monyè? Yâ, mayu ko' molèya ghi. Mikir kan padâ ta' lesso apa? Demikian yang bisa saya sampaikan. Mon laèn la molè ko' tèko jebon, ma. Mangala nyaman tipe. Wah, lè manjeng yâ. Lè molè la. Dhu la burung, burung, la burung. Ah, lè molè. Kana sandal, jhâ', jago ta' tao, jhâ' nyarè sandal. Engko' èdâng-bâdângnga. Yâ. Apa? Malar moghâ rajâ manfaatna. Malar moghâ rajâ barokahna. Tempat ka'dinto dhâr sajâna barokah. Panjhennengngan dhâri sèlèna barokah. Bân malar moghâ panjhennengngan sèdhâna ghu'-lagghu' dhâddhi orèng sè husnul. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah. Amin, ya Allah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil. Sekali lagi, mulai tadâ' penyakit. Li khamsatun utfi biha harral waba'il hatimah. Al-Mustafa wal Murtada wabnahuma wa Fatimah. Ya Allah. Amin, ya Allah. Ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Langsung doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammadin syajaratil aslin nuraniyah wa lam'atil qabdatir rahmaniyah wa afdalil khaliqatil insaniyah wa asyrafis suratil jismaniyah wa ma'dinil asrarir rabbaniyah wa khazainil ulumil istifaiyah, sahibil qabdatil asliyah wal bahjatis saniyah war rutbatil aliyah, man indarajatin nabiyyuna tahta liwaihi, fahum minhu wa ilaihi, wa salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi adada ma khalaqta wa razaqta wa amatta wa ahyaita ila yaumi tab'atsu man afnaita, wa sallim tasliman katsira, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma bi hurmati hadzan nabiyyil karim wa alihi wa ashabis salikina li nahjihil qawim, ij'alna min khiyari ummati, wasturna bi dhaili hurmati, wahsyurna ghadan fi zumrati, wasta'mil alsinatana fi madhihi wa nusrati. Allahumma adkhilna ma'ahul jannah, fa innahu awwalu man yadkhuluha, wa anzilna ma'ahu fi qusuriha, fa innahu awwalu man yanziluha, warhamna yauma yashfa'u lil khalaiqi fatarhamuha. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar, wa adkhilnal jannata ma'al abrar, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.